Sa vaka na nomuni vosa. Keimami kerea me keimami sereki na yakavi nikua. Ena vuku Turaga na gagadre na Kalou ni toso matamuni na yakavi nikua. Turaga keitou sereka na Yalomuni na Yalo Tabu. Keitou sereka na Yalomuni na Yalo Tabu na nomuni luvu na Kalou. Keitou na vakadrodrova Turaga na yakavi nikua na Kalou. Jisu. Keitou cabe mai na Kalou ena bula ni vakasaqarai kemuni na Kalou. Keitou gadrevi kemuni na yakavi nikua na Kalou. Turaga nomuni tamata sa levu na qitoqito kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na nomu bula na Kalou. Turaga vinaka vakalevu na veika ko ni sa vakavouya vua na Kalou. Ena vuku ni neimami sagai me keimami yacova na vanua ko ni vinakata na Kalou. Turaga na yakavi nikua sa biuta na qitoqito ka ni ligamuni. Au sureta tale vakaga na Yalomuni na Yalo Tabu. Turaga ni vakarau na veiyalo ena nomu na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga ni ko ni na biuta na yalo Turaga. Ni ciqoma na nomuni vosa Turaga na yakavi nikua. Turaga keitou vakalesuya tale vei kemuni na lagilagi. Rerere na rokovi na dakai me nomuni ga. Tou masu sega na dakai me nomuni ga ko Jisu. Tou soro na iVakabula ni Emeni, emeni, emeni. Vakasausautaka mada ga na Kalou oqo. Vakavinavinaka na Kalou. Haleluya. Ena yakavi bogi siga edai. Haleluya, haleluya. Thank you, Lord. Haleluya. Sa tiko eke na Kalou, emeni. Sa tiko na Kalou, emeni. Haleluya. Kaya na nona vosa, le rua se le tolu soqoni vata ena vuku ni yacana. Haleluya. Ena tiko maliwai keda na Kalou. Praise the Lord. Where two or three gathered in his name. Hallelujah. He will be in our midst. Amen, amen, amen. Hallelujah. Hallelujah. You may be seated. Dabe tale i ra. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Veikidavaki tiko ena yakavi ni siga nidai vei keda kece. Emeni. Haleluya. Edatou sa kidavaki kece tiko ena yakavi ni siga nidai. Praise the Lord. Tou lakova tiko mai. Haleluya. Me datou mai veivakayaloqaqataki ena vuku ga ni vuli eda lako curuma tiko. Praise the Lord. Haleluya. Haleluya. Kidavaki tiko. Haleluya. Kidavaki tiko na veitinani. Haleluya. Mai Tai. Praise the Lord. Haleluya. Sokotaka, soko sara tiko mai vakayawa. Mai na yatu Yasawa balabala. Haleluya. Sa kidavaki tiko veitinani ena yakavi ni siga nidai. Kidavaki tale tiko ga. Haleluya. Nodatou marama. Nodatou bulou mai Gole sara tiko mai Lakeba. Praise the Lord. Haleluya. Kidavaki tiko na tale i nodatou Jisu Karisito. Praise the Lord. Haleluya. Nodatou na gole tiko mai na bucabuca totoka na Rewa Delta. Praise the Lord. Rokadroka vinaka tiko na veilomani mai na koro. Praise the Lord. Dou sa kidavaki tiko. Veitamani mai Vualiutu. Praise the Lord. Haleluya. Haleluya. Radini. Gole sara tiko mai Lautoka. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Sandy, you're most welcome this evening. Hallelujah. Thank you for joining us for this service. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Au sa kidavaki kece. Praise the Lord. Dua veitukuni yalotaka e dua na ka e vulica na vuli oqo se veivakatavulici kina na Kalou ena nona bula. Ni kaya tiko na vosa ni Kalou, ni sa vakatavuvulitaki na nona vosa, sa qai matata mai. Ni sa vakatavuvulitaki na nona vosa, sa qai makare mai. Praise the Lord. E dua veitukuni yalotaka e dua na ka e vulica rawa. Hallelujah. Anybody want to testify? Brother Joe, brother Joe, brother. Amen. Amen. vinaka. Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. Amen, amen. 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 Ia, sa dina. Praise the Lord. Amen. Amen. Vinaka vakalevu. Vakasoso kece vakaKalou. Hallelujah. Hallelujah. Lumuti sara tu na gauna balavu keitou tagica tiko mai. Dua na gauna balavu keitou mateca tiko mai. Me caka mada ga vakaviti na vuli. Me rawa ni da veiwasei, veitalanoa ena nona tamosa. Me rawa ni matata kina eso na ka. E ni caka tu ga vakaperitania. So na gauna e lako siviti keda. Lako mai sa lako sara tiko, e. Kada ga mai sa kada sara tiko. Praise the Lord, e. Ia ni mai cakava na noda vosa, vaka e so na ka mai tao, e. So na ka mai toka, so na ka mai vakavakatana kina na Kalou ena noda bula. Vakavuni kina na ka sa sara vinaka. Sa qai tekivu meda cava beka na ni kaya kina. Sa kila tiko na kena vosa vakaperitania. Ra da qai appreciate-taka kina. Ra da vakavinavinakataka kina na Kalou. Ui, ui, a pa, ka kaya tiko na iVola Tabu. Praise the Lord. Amen. Sa vakavuna na ka e tukuna. Ha, ka mada ga e dua me yaca, ka mada ga e dua me yaca. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord. Na noqu bula ni veisiga, au ni so na siga au yadra mai. So na gauna au sega ni masu. Amen. Au lako tu mai vale. Amen. Sa rauta kina au mai vale. Ni sa rauta kina au bula na. Ni tara na vuli vakaviti. Sa rauta kina tale sa via. Amen. Tale kina vuli. Vakamacalataka kina Turaga. Amen. Kina na vosa vakamacalataka kina na gauna sa vakavuliti kina. Sa qai rarama. Praise the Lord. Io. Amen. Vosa. Io. Io. Amen. Amen, amen, yeah. Hallelujah. Just very briefly in English, both Sister Vakamoce and Brother Joe, they're just thanking Parameshwar for the study that we've been doing in the iTaukei language, that they could understand it better. In English, some words be too difficult to understand it. Sometimes they're not so bold to ask the question because the English is not that good, eh? So, but when it's done in your own mother's tongue, it's very, very insightful, eh, to understand and communicate, eh, with each other. They ask the question, and the reply to the question, they can understand it very well. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Vakabauta ni eda vakavinavinakataka tiko na Kalou ena yakavi ni siga nidai, ni mai vakatucuma na kena roka ni nodatou vuli. Praise the Lord. Ena yakavi ni siga oqo, ka sa mai vala tiko kina na vuli ena nodatou vosa ga. Praise the Lord, eh? Hallelujah. Kedatou sa yaco tiko na taro, taro. Kedatou vuli tou sa mai cakava tiko. Tou sa cakava tiko, Joni 17:17. Semera? Yeah. This is five. Na iVola Tabu na idusidusi, e? Taro cava tou sa tiko na keitou na vakasama? 2 Timothy, 2 Timothy 3:17, e? What's it again? This one? I think so. I think so. Tou sa tiko ke. E? Na karua ni Timoci 3:17, wili vata kei rua, tolu. Okay. Kena tiko i ra, rua, tolu. E? Qo na ka e yaco ni da vulica na vosa ni Kalou. Ni da tubera ena vosa ni Kalou, e conaki na nomu bula. E? E conaki na nomu bula. E vakatawani na noda bula. Praise the Lord. E vakatawani. Conaki. Dua na ivosavosa. Dua na ivosavosa vakayasa au rawa ni tukuna kina. Praise the Lord. Me vakasinaiti. E vakasinaiti kina. Me liviraki kina. Sovaraki kina na noda bula. Me da vakatawani. Me rawa kina ni da cakava na cakacaka e kacivi keda kina na Kalou. Keda kece qo, tiko kece na ikacikaci ni Kalou ena noda bula. Sega ni dua e sega. Keda kece qo. Hallelujah. Praise the Lord. Tiko kece na kaci ni Kalou ena noda bula. Praise the Lord. Hallelujah. Eda na taro toka qori. Na cava na inaki ni vulici ni Vola Tabu? Cava na inaki? Cava na kena inaki? Na vuli edatou mai cakava kina. Cava na kena inaki? Me vakarautaki kina na noda bula. Qo na bula ni vakavakarau. E? Qo na bula eda vakarautaki tiko qo. Baleta na gauna sa yaco kina na veitalai ni Kalou, iko sa vakarautaki oti tu. Praise the Lord. E? Hallelujah. Baleta qo na inakinaki ni Kalou, me da tamata vakarautaki. Me qai rawa ni talai keda na Kalou. Na Kalou sega ni dau talia, talia, tala. I think I better eat another slice of that fish. Praise the Lord. E? Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ena sega ni rawa ni talai keda na Kalou. E, me vakayagataka na noda bula kevaka e se sega tiko ni da vakarautaki. Dua na taro? E, o na conaki mada i liu, o na vakatawani mada i liu. Praise the Lord. O na vakarautaki mada i liu, e. You will be equipped. You will be trained. E? Before God can send you out. Before God can use you, e? Praise the Lord. Na Kalou sega ni dau veitalai vakaveitalia, e? Dou sa dau rogoca oti na noqu tukuni yalo, e? Levu na gauna au sa taura mai kina na noqu sitivikiti mai na vuli ni vuli Vola Tabu. E, au sa nanuma o yau me qo sa qai rawa na lako i Viti qo. Kila e vica tale na yabaki na nona tarovi au tu na Kalou. Mo kakua ni lako mai Viti. 15 tale na yabaki. 15. Tarovi au tu na Kalou. Kila o koya, sa dina ni o kauta mai Bible College o nomu sitivikiti. O iko se bera ni vakarautaki. Se sega bau sara ga me caka tu nomu bula. Emeni. E, baleta ni dala ga dua ga na jimoni lailai ga i ke. E, ka mai bale dua ni vatalatala. Tavalata na dua me. Praise the Lord. Io. Emeni. Hallelujah. Raica ga na lako tiko mai qori Bible College. Ra tauri vola mai, ra vakasitivikiti mai. Sega ni bera wale ga. Boom! Sa dau. Hello. E? Bible College may give the accreditation, but only God gives the anointing. E? O tou lako mai Bible College, tiko vei tou na certificate. Sega ni kena ibalebale ni tou sa vakarautaki tu. E? Na Kalou qai tukuna mo koya ni ko sa vakarau se sega. Praise the Lord. Io. Io. Baleta qo na nona cakacaka. Sega ni nodratou cakacaka na tiko mai Bible College. Qo na nona. E? A me caka qo, qo na cakacaka na Kalou. E? Io. Praise the Lord. Ka na raica tiko kina ni vaka tiko ga, vaka tiko ga na ka e cakava na Kalou, e. Dina ga tou sa lai colata mai tou sitivikiti mai Bible College. Ia ena mata ga ni Kalou, baleta ni nona cakacaka. Kevaka sa se bera ga ni o conaki vakavinaka, vakarautaki vakavinaka, you wait. Wait there, boy. Hallelujah. Amen. Sa vuku na Kalou ni vuli na ka. Keitou qai lako mai Viti yani se tu wale ga na sitivikiti se bera ni tu dua na ka ena noda bula. Eda mai luva wale i ke. Coka i sara e dua na neketai, coka sara e dua talatala, coka i sara e dua na lesu vatana. Praise the Lord. Hallelujah. Io. Hallelujah. Praise the Lord. Karua ni taro. Tou wilika vata, rua, tolu. Kevaka o vinakata mo matua ena nomu muri Karisito, sega ni mari, muri. Na cava e rawa ni o vakasamataka mo cakava ena iVola Tabu? Cava dodonu mo cakava ena iVola Tabu? Mo conaki vakamamasu, kania e veisiga, wilika e veisiga, masu ena veisiga. Emeni. Nomu qaqa ni masu me iVola Tabu tiko, veisiga mai na iVola Tabu. Praise the Lord. Nomu bula me yavutaki tiko mai na iVolatabu. Na ka o cakava, na ka o vakasamataka, na ka o vakanananutaka, na veitiki kece ni nomu bula me yavutaki tiko mai ena vosa ni Kalou. Baleta oqo na noda ivola dusidusi na tamata lotu vaKarisito. Sega ni rawa ni o kaya tiko ni o tamata lotu vaKarisito, ke sega ni o bulataka tiko na kena bula, ko dusia tiko na ivola dusidusi. Sa taura na. Baleta o ira, raici ira kece sara na lotu tiko, na lotu tani qo. E? Na ka taucoko era cakava e yavutaki tiko mai vua na nodra lotu. Nodra kana, nodra isulusulu, ka taucoko. Tovo vakarau. Amen. O keda tou lako, e tou vakaveitalia tiko. Praise the Lord. Sa matata tiko eso na ka. Hallelujah. Dua vei soli vakasama kina. Dua vei ka kina, dua ka, dua vei vakuria. Amen. Praise the Lord. Sa matata tiko, e? Sa na tu toso i liu. Kena vei tiki ni Vola Tabu, kena tiki ni Vola Tabu sa toka qori. Hallelujah. Praise the Lord. Okay. Kila vakavinaka ni na bula oqo, na bula ga ni vakavakarautaki. Vakavakarautaki na cava? Bula sa bera mai. Nanuma vinaka tiko ga. Na bula oqo, na bula ga ni vakavakarautaki na bula sa bera mai. Emeni. Io, sa tiko na noda itavi meda cakava e vuravura oqo ni bera ni kauti keda na Kalou. Emeni. Sa tiko na noda itavi meda cakava. Praise the Lord. A nukua ko ka tiko na o Jisu. Dou cakacaka. Dou cakacaka tiko me yacova na noqu lesu mai. Praise the Lord. Occupy till I come. E? Dou cakacaka tiko me yacova na noqu lesu mai. Kena ibalebale, sa tiko na ka e dodonu meda cakava ni da waraka tiko na nona lesu mai na noda Turaga. Praise the Lord. Hallelujah. Vakayaloqaqataki keda tiko na vosa ni Kalou ena yakavi ni siga nidai. Dua na bula ga ni vakavakarautaki. Praise the Lord. Noqu taro ga vei kedatou oqo. If God calls you tonight, are you ready to go? Kevaka lako mai na Kalou, tukuna o koya, vakamoce, au. Come. Lako mai. A rauta qori. E? Jausuka, a rauta qori. E, o ili, laivi ili tu i keri. Lako mai. E? Praise the Lord. Amen. E, ke lako mai na Kalou. Merlita, io, mai. Au sa bera ni pasa, forget it. Come. Praise the Lord. Ke lako mai na gone turaga ena bogi ni siga nidai. Me tukuna o koya sa rauta qori. Lako mai. Taro, sa vakarautaka tu na bula qori mo veitata kei na nomu Turaga. Me qai tauvi iko na vosa qo, tamata dina, tamata yaga, curu ki na marau ni nomu Turaga. Se tauvi iko na vosa qo, e? Au sa sega ni kilai iko. E? Au sa sega ni kilai iko. Lako tani vei au. E, o iko sa dau cakava na ivalavala ca. Vei na nona vosa mai na tauvi iko. Kena imatai, no kena ikarua. Curu ki na marau ni nomu Turaga, se au sa sega ni kilai iko. Lako tani vei au. E? O iko sa dau kitaka na ivalavala ca. Qo na bula ga ni vakavakarau. Bula ga ni vakavakarau. E? Na ka da cakava tiko, eda sa vakarautaka sara tiko ga na ka me baleta na bula sa bera mai. Praise the Lord. E? Tu complain na tisaipeli vei Jisu. Tukuna vaka, e? Na gauna cava iko curu kina i valeniveivesu? Na gauna cava iko tauvimate kina, curu tiko i valenibula? Na gauna cava iko luvawale kina? Na gauna cava iko viakana kina? Cava e tukuna o Jisu? Au sa cakava e dua vei ira, sa cakava sara tiko e dua. Tiko na itani, cakava. Praise the Lord. Kakua ni vakawelewele tiko. Hallelujah. Ni se bera mai na Mesia. Hallelujah. Praise the Lord. Me veivakayaloqaqataki kedatou tiko na mataka veiwekani oqo. Hallelujah. Na yakavi ni siga nidai. Haleluya. Sa voleka ni lesu mai na Gone Turaga o Jisu Karisito. Praise the Lord. Na raica tiko na veika sa yaco tiko e vuravura. Haleluya. Sa tukuna tiko ga e dua na itukutuku ni sa voleka ni lesu mai na Gone Turaga o Jisu Karisito. Praise the Lord. Jesus is coming back very soon. Are you ready? Huh? Are you ready for him? If he calls you tonight to go and be with him, are you ready? Are you ready? Mareta, mai. Qai vaka o Vero, o cei na qai lako sara, forget Vero. Levu Vero me qai o tara na bula. Iko mada ga lako mai. Praise the Lord. But I don't miss her. Doesn't matter. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Koya qo, e? Amen. Bula ga ni vakavaka. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Turaga Jisu kei keimami. Hallelujah. Kakua ni vakaweleweletaki na bula levu ni sa solia vei keimami. Vukei keimami na Kalou. Sa rogo tiko mai na siga. Mo ni lesu tale mai. Mo ni kauti keimami ki na vanua mo ni sa yalataka oti tu ga vei keimami mai na nomuni vosa. Vukei keimami na Kalou. Me keimami vakarautaka tu na bula oqo. Hallelujah. Me veitata. Hallelujah. Kei na neimami Turaga ni vakabula. Hallelujah. Vukei keimami na Kalou ni siga nikua. In Jesus' name we pray. Amen, amen, amen. Hallelujah. Joni 17:17. Wili vata kece. Rua, tolu. Vakatabui ira ena nomuni vakavuvuli dina, ia sa ka dina na nomuni vosa. The word of God is truth. Na vosa ni Kalou e vosa dina, e vosa bula, e vosa e vakayaco ka. E? Na kena ikarua toka qori, wili vata tale, rua, tolu. Nomuni vosa na dina. Nomuni vosa e ka dina. Nomuni vosa e ka bula. E bula na vosa ni Kalou, e dina na vosa ni Kalou. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Koya e sega ni rawa kina ni dua e veiba vata kei na vosa ni Kalou. Sega ni rawa ni dua e vorata na vosa ni Kalou. Baleta na vosa ni Kalou e dina. Se o taleitaka se sega, se o vakadinata se sega, e se dina tiko ga na vosa ni Kalou. Praise the Lord. Veitalia na ka era kaya na vuku, na vosa ni Kalou e se dina tiko ga. Sega ni rawa ni dua e vakalasuya na vosa ni Kalou, baleta na vosa ni Kalou e dina. Emeni. E rawa ni vakabauti na iVola Tabu, rawa se sega? Baleta na cava? Ni dina. Koya e rawa ni vakabauti kina. Baleta ni dina. Na cava e kaya o Jisu me baleta na vosa ni Kalou? Na vosa ni Kalou e cava? Dina. E? Na Kalou sara ga vata kei koya, koya e sapotaka ga na nona vosa. Koya e tokona ga na nona vosa. Praise the Lord. Koya e dua na vuna e sega ni vakarokorokotaka kina na Kalou e dua na tamata. E? Sega ni vakarokorokotaka kina na Kalou e dua na tamata. Koya e rokova ga na nona vosa. Na tamata ga e lako mai me mai rokova na vosa ni Kalou, sa qai rokovi koya na Kalou. E? Praise the Lord. Hallelujah. Koya e kaya toka na Kalou ya. Hallelujah. E? I will honor those who honor me and I will despise those who despise me. E? Au na vakarokorokotaki ira era vakarokorokotaki au. E, au na beci ira tale ga era sega ni vakarokorokotaki au. Beci. Praise the Lord. Baleta na nona vosa e dina. Ni ko mai vakadinata na nona vosa, o sa vakadinata tiko na Kalou. Ena ivakatekivu sa bula ko koya na Vosa. A sa bula vata kei na Kalou ko koya na Vosa. Sega ni rawa ni o tawasea na Kalou mai na nona vosa. Rau sala vata tu ga vei nona taucoko. Vanua ga tiko kina na Vosa, tiko kina na Kalou. Vanua ga tiko kina na Kalou, tiko tale ga kina na nona vosa. Sega ni rawa vakadua ni dua na tamata se dua na ka me tawasea na vosa ni Kalou mai vua na Kalou. Praise the Lord. Rau sala vata rau qo. Na vanua ga tiko kina na Kalou, tiko tale ga kina na nona vosa. Amen. Praise the Lord. Totoka na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Amen. Toka na Kalou. Haleluya. Same 119, tikina e 8 kei na tikina e 12, tikina e 9 kei na tikina e 18. Wili vata kece, rua, tolu. Au sa tomana oti na nomuni vosa ki limamu, meu kakua kina ni tala vei kemuni. Sa bau lako mai kina sere. Na nomuni vosa au kila. I better stop singing because otherwise. Hallelujah. Thy word have I hid in my heart. Nomuni vosa au tomana ki limamu. Praise the Lord. E? Vei kemudou na cauravou kei na goneyalewa. Praise the Lord. Hallelujah. Cauravou kei na goneyalewa. Hallelujah. Ni ko vinakata me savasava nomu bula, nomu ivakarau, nomu itovo, nomu ivosavosa, na cava na ka o cakava? Cava ka o cakava? Maroroya, tugana, vakasinaita nomu bula ena cava? Vosa ni Kalou. E? O na raica vakavinaka, o na kila vakavinaka iko na cauravou kei na goneyalewa. Ko e lotu vakaca, sega ni kila vinaka na nona iVola Tabu, sega ni kania tiko na vosa ni Kalou ena veisiga, sega ni tuberi mai na valenilotu e lako tiko mai kina, vakaveitaliataka na nona bula. Vakaveitaliataka na nona bula. Praise the Lord. Sega ni maroroya koya. E sega ni maroroya koya na savasava ni Kalou. Koya sa toka rawa. Vakaveitaliataka. Taura vakamamada koya na nona salvation, na bula levu e solia vua na Kalou. Amen. Hallelujah. Koya ko kaya tiko na Iperiu, na Iperiu, Roma, tama. Tutu tiko. Hallelujah. Great salvation. Great salvation. Rawa ga meda vakasabusabutaka na bula levu sa solia vei keda na Kalou. Rawa tiko, e? Kakua ni vakasabusabutaka. Kakua ni taura vakamamada na bula o sa mai kila tiko oqo. Ena nomu sa mai veikilai, veiwekani dina sara kei na Gone Turaga o Jisu Karisito. Haleluya. Ni sa mai bokoci na nomu kei na noqu ivalavala ca. Praise the Lord. Kua ni taura vakamamada. Kua ni vakasabusabutaka. Haleluya. Haleluya. Baleta na cava? Haleluya. Salvation is free to you and me, but it cost Jesus his life. E? Soli wale na bula oqo. Ia, e mate kina na Gone Turaga o Jisu Karisito ena kauveilatai mai Kalivari. Praise the Lord. Haleluya. Na cava e kaya o Tevita, o koya ka vola na Same oqo, e cakava kina na vosa ni Kalou? Na cava e kaya o Tevita? Na cava e cakava ena vosa ni Kalou, kei na vosa ni Kalou? E tugana, e maroroya, e vakasinaita kina na nona bula. Koya vaka sa qai bibi kina na wili Vola Tabu e veisiga. Me dua tiko na nomu Bible reading program. Must. E? Kevaka mada ga 10 na miniti veisiga, ka dua na tamani toso levu. E? Hallelujah. Because I must admit, e? Au sa tukuna tiko mada. So na gauna na wili Vola Tabu can be boring. But e sa, e sa bau, so na gauna sa bau boring sara ga. Baleta so na mataka na ka iko wilika tiko, iko sega sara ni kila. But e sega, e tekivu ga na wili Vola Tabu ga sa wawale sara ga. Ia, ia. Baleta ko na tevoro, tevoro ni wawale, tevoro ni moce. Praise the Lord. Hallelujah. Dredre tiko. Kemuni na lady. Hallelujah. Kina sa veitalanoa tiko kina. Hallelujah. Praise the Lord. Koya, koya. E, au na ka dau caka mai vale. Au sa kila sara ga ni a tekitaki na noqu bula ni wilika na vosa ni Kalou. Au sa kila. Ni gauna au sa tekivu wawale kina. Se so na gauna au sa wili Vola Tabu tu ga vaka noqu vakasama sa tekivu la. Ni so na gauna au qai oti vaqo e vica na tikina. Vakamuria kina mo e, ei, sa dua na ka au sa vakasamataka tiko. Sa sega ni, au sa cavuta wale tu ga na vosa. Baleta ni wilika tiko i cake. Kakua ni wilika na iVolatabu, wilika lo. Wilika i cake. Cavuta i cake. E? Baleta vaka tiko iVolatabu tiko. Na vosa ni Kalou e lako mai na nona rogoca, Rogoca na vosa ni Kalou. Roma 10:17. Faith comes by hearing and hearing the word of God. Baleta ni wilika na vosa ni Kalou, kakua ni wilika toka ga i ca. Kakua ni wilika vakasoqoni. Wilika i cake. Matai, mo rawa ni rogoca o iko. Kena ikarua, me ratou rogoca na agilosi ni rarama. Kena ikarua, kena ikatolu, me rogoca na agilosi ni butobuto. Ia na ka au cakava qo. Ni au sa vakila kina, niu sa sosovu, niu sa via moce. Au sa toka sara mai Volatabu. Tu cake, noqu mani tu. Sa qai wilika, rogoca tiko. Wilika tiko. Wilika tiko i cake, rogoca tiko. Toka na mata mo vakamoce, au lako tiko vaqo. Dua ga na ka rawa ni yaco. Praise the Lord. Rawa niu cauravou o yau, sa lako tani, vakamasaki au. You know what, this is my time. Vata kei na Kalou. I'm reading this word. Lako tani Setani. Praise the Lord. E? Io. Da. Au tou sese maka sara me gole sara mo da wili Vola Tabu kina qo. Sa na vowale, via moce. So na gauna, vakacuru mo ka so na ka. Oh, na Jisu se tiko mai na washing machine. Me ni vale ni qai tuba. But ni sa via tu na siga, forget it, man. We can have the washing some other time. This is my time. Praise the Lord. Amen. Mo kidava tiko na nona ivadi. So na gauna taqiri na talevoni. Okay, forget it. Man, au bibi cake ni vosa vei au na Kalou. Ni vosa mo kada toka tiko, qiri tiko na talevoni. Wase silent na talevoni, block it, turn it off. Ia, au sa vasusa tiko. Praise the Lord. Ia. Na ka kena, na ka ni cakava. Me kakua ni dua e butakoca na nomu gauna vata kei na Kalou. Ni wilika na nona vosa. Praise the Lord. Ia kevaka e so vei keda qo, kevaka e vaka ga o cake, e, ai, masu. E, hallelujah. E, tou sa masu i tara. Amen. O cei sa donu vakaotia? E, ia. Ia. Me vaka na cava? E sega ni vinakata na tevoro mo kila na vosa ni Kalou. Sega ni vinakata o koya. Vaka tiko ya na Osea 4:6, Hosea 4:6. Hosea 4:6. Praise the Lord. My people perish because of lack of knowledge. Ratou rawa, era rusa na noqu tamata ni lailai na vuku. E? Koya gona na vuna, e? Koya gona na vuna e tarovi keda kina na tevoro, se valuti keda kina na tevoro. Meda kakua ni dau wilika na vosa ni Kalou. Kena imatai. Kena ikarua, valuti kina o koya mo kakua ni lako mai na so na mataqali vuli vaqo. O na mai kila kina. Ena mai expose-taki kina na tevoro. Praise the Lord. Koya saqata tiko kina vakalevu na tevoro. Saqata tiko kina vakalevu na tevoro. Mo kakua ni kila na nona vosa. Ni gauna ga iko sa kila kina mai na nona vosa, o iko sa rawa ni vorata na tevoro. Mo vakayagataka na nomu vakabauta. Yamutaki tiko mai na vosa ni Kalou. Praise the Lord. Hallelujah. Nikua tou sa qai kila. Emeni. Kevaka me vakamuceri na tevoro, me cakava tale. Io. Lako mada me na kakana keitou talatala bose. Nikua. Lako wilika tiko i cake, lako tiko. Vinaka tale ka tou tukuna mai vale ni sa lialia. Cakava ga. Hallelujah. Vinaka cake ni, vinaka cake ni da lialia, ni da cakava vata tiko e dua meca vata vei Jisu. Na qai vata tiko na meca vata tiko. Koya ko sa qai lialia ka ni sara ga, na icuru kina Saint John's. Yeah, praise the Lord. E? Hallelujah. Au sa vasa. So au sa masu, masu, masu. Hey! Sa masu, masu, masu. The spirit of slumber. But masu, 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 masu. Keda, keda. Keda, keda. O ira na tu, se au sa, baleta ni sega ni dau masu. Io. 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 Baleta ni sega ni dau masu. Io. Koya sega ni yaco tiko kina vei. But o ira kece na dau masu, ena valuti ira na tevoro. Praise the Lord. Io. O ira kece na dau masu, ena valuti ira na tevoro. But ni rerevaka na tevoro, tamata dau masu. Qo na tamata vakarerevaki taudua. Tamata wilika na nona iVola Tabu, tamata dau masu. Qo na tamata e rerevaka na tevoro. Koya ka saqati koya tiko vakalevu na tevoro. Ia ratou na sega sara ni tou saqati tu mai na tevoro. But sara ni tou sega sara ni cakava tu mai e dua na ka. Me rerevaki tou kina na tevoro. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Not looking at anybody in particular, but anyway, praise the Lord. Au sa raica na screen. Na kena lala ni tu jira. Iko sa vakani tu ga mai. Hallelujah. Na ikatolu ni taro, 2, 3. Cava e bibi kina? Cava e bibi kina? Come on, come on. Cava e bibi kina? Me kakua kina ni cala. E? Me kakua kina ni cala. E? Vua na Kalou. Qo sara ga na nona safety. Mataqali vata ko cakava o Josefa. A taura cava? Ni sa wede mai o Mrs Potiphar. E? Sa tukuna mai o Mrs Potiphar. Are, Joseph. Are, bahut zulum Joseph, e? Bahut muscle, e? Hallelujah. Raica na nona six pack. Hallelujah. Ni sa wede mai. Io, koya e lewa vakawati. Qai wedeva o koya e dua na cauravou. Koya na nodrau cauravou. Dau veiqaravi na nodrau loma ni vale. Wedevi koya tale o radini. Praise the Lord. E? Hallelujah. Dreta na nona sote. Tukuna o Josefa, nomu na sote, au sa qai. Hallelujah. Praise the Lord. Koya mataqali ya. E sega ni macala. Ke dua vei kedatou ya me qai dreta e dua na baini vua na nodatou sote. Hallelujah. Praise the Lord. A sote ya qai rau druva ga na nona loma ni vale baini. Wa, wa. Roten kari awe, roten kari awe. Yeah. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Sa saumi na taro ya. Same 119, 16, 18, e? Wili vata kece, rua, tolu. Au na reki sara ena vuku ni nomuni vunau. Au sa sega ni guilecava na nomuni vosa. Ni mataka vinaka vua na nomuni tamata meu bula, ka vakabauta na nomuni vosa. Ni vakamatareitaki au, meu kakua ni vakabulabulutaki ena nomuni vunau. Amen. Na taro sa tiko, na cava na yalayala e cakava o Tevita ena vosa ni Kalou? Cava e yalataka o Tevita? Sega ni guilecava, cava tale? Caka vinaka. Ena reki, au na reki sara. E marautaka o koya na vosa ni Kalou. Marautaka o koya na vuli. Hallelujah. Emeni. Praise the Lord. Ke o marautaka tiko na vuli eda tou cakava tiko mai, vakasausautaka mada na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Emeni. Hallelujah. Sa vinaka na Kalou. God is good. All the time. Amen, amen. Hallelujah. God is good all the time and every time. Amen. He's good all the time, every time. Sega ni dua na gauna me bau ca kina na Kalou. Koya e vinaka, e vinaka, e vinaka. Kaya tiko na nona vosa, na nona loloma e vakavoui ena veimataka kece ga vei keda. E? His mercies are new every morning. Hallelujah. Iko bau yadra na mataka lailai nikua, bau vakavinavinakataka ni sa tu tale, dua tale, e? Na iwasewase ni loloma vou vakasobuta ki na nomu bula. Mataka tale ni mataka, e? Ko yadra, ke o yadra. Vakaroti tale tu, dua tale ni wasewase tale ni loloma, e? Me sobuta, me sovaraka ki na nomu bula. Vakavoui na nona loloma, e? Ena veimataka kece ga vei keda. E? Koya dodonu meda yadra vaka na mataka, da vakavinavinakataka mada na nona loloma. His mercies are new, new every morning. Praise the Lord. Hallelujah. E? Dua meca vou cakava tiko na Kalou ena noda bula. So na gauna e kaya vei keda, so na gauna e sega ni vakaraitaka vei keda. Hallelujah. Eda vakila ga na loloma ga ni Kalou eda sa cava? Vakabulai kina. Praise the Lord. A cava e masulaka o Tevita me baleta na vosa ni Kalou? Verse 17. Mo ni caka vinaka vua na nomuni tamata, meu bula ka vakabauta na cava? Vakabauta na nomuni vosa. Amen. Qo tale ga e dodonu tale ga me qaqa ni nodatou masu. Kei keimami na Kalou, me keimami bulataka na nomuni vosa. Vakabauta na nomuni vosa. Tu cake, tu ena nomuni vosa. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Dua via kaya e dua na ka? Dua via tukuna e dua na ka? Hallelujah. E vakamacalataka vakacava o Tevita na vosa ni Kalou? Ina 18. Vakamacalataka vakacava? Vakaraitaki vei koya. Tukuna o koya ni tu kina na veika e veivakurabuitaki. E? Great and mighty things. Great and mighty is the Lord our God. Great and mighty is He. Great and mighty. E dua la ga e tiko tiko mai kemudou sa sega. Na mai mo dua vei kemudou mo tokoni au mai. Kina sa dua ga na dau CD. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. O Roma vata kei vei, ia praise the Lord, sa masu. Hallelujah. Ka toro vata tiko. E? Tukuna o koya me cava? Mo ni vakamataraitaki au. Rogoca, kevaka sega ni dolava na matadra vakayalo na Kalou, ka dredre tale ga meda raica na veika vuni, na veika titobu, na veika veivakurabuitaki era tu vuni tu na nona vosa. Ni bera ni wilika na vosa ni Kalou, masuta na Kalou, kerea vua na Kalou me dolava na matamu vakayalo, me vakacilava na nona rarama vuni na Kalou ki na mata ni yalomu, mo rawa ni kila, haleluya. Na veika veivakurabuitaki era tu vuni tu ena nona vosa. And there's another scripture tale ga e vakasamataka tiko, is it Jeremiah 33 verse 3? Dou tagi mai vei au. Jeremiah 33 verse 3. Yeah. Call unto me, and I will answer thee, and I will show thee great and mighty things you do not know. Dou tagi mai vei au, kau na rogo yani vei kemudou, ka vakatakila vei kemudou na veika, veika lelevu dou sega tu ni kila. Dou tagi mai vei au, kerea mai vei au. Praise the Lord. Dou sa qai rai, ko na ka sara ga qo, ko na ka sara ga kerea tiko o Tevita. Vakamataraitaki au. Haleluya. Solia vei au, e? Haleluya. Ni dolava na mataqu vakayalo. Ka toro rawa. Praise the Lord. O cei na parofita ni Kalou? Koya moce, koya raica tu ga na ceiling. Qai lako mai na nona tamata dau cakacaka. Hai! A tamata! Cava? Mataivalu mai Siria sa tu. A? O Ilaisa se o Ilaija? Ilaisa se o Ilaija? Dua vei ira ya. E, dua ga. Tukuna vua, lailai wai na qori. Levu era tiko na. Sega ni taura tiko ka na tamata cakacaka. Cava e tukuna o koya? Turaga, ni dolava na matana. Ni sega o koya qo e rai tiko na matana. Cava sega ni rai tiko kina o koya na ka e rai tiko na parofita? E? Rai tiko na matana vakayalo. Ia na matana vakayalo se bobo vinaka sara tu. Masuta o koya na Kalou. Dolava na matana vakayalo. Qai raica o koya na chariot of fire, na qiqi ni malu vakaturaga nei Jiova, era sa tu vakavolivoliti rau. Kaya na iVolatabu, as far as the eye could see. As far as the eye could see. Koya mada ga raica o koya. E lailai na mataivalu ko tiko ya. Levu koya sa lako mai qo me ra mai ravuravu ena vuku ga ni dua na tamata koya e qarava vinaka tiko na Kalou. A? Qo na ka e via cakava na Kalou vei iko vata kei au ni daru lako vua na Kalou ena masu. Sa redi tu na mataivalu i Jiova me ra cakacaka, me ra ravuravu ena vukumu, ena vukumu, ni daru tu cake ena vosa ni Kalou. Praise the Lord. Hallelujah. Qai cava ga na vuna daru sega ni masu tiko? Cava ga na vuna? Hallelujah. Daru moce tiko kina, daru sosomi tiko. Time ni masu, are suto. Oh, time for prayer, suto. Time reading the Bible, suto. Hallelujah. Hey, wake up, pray. Hey, wake up, church. Hey, wake up. Hey, qai dua qai cake tu ya. O sa stiff tu ni o sa mate tu. Se masu rawa. Praise the Lord. Ni se bera ni kauti iko na Kalou. Hallelujah. Sa kila ni sa yaco i lomalagi, sega tale qai dua na masu e cabo. Qo ga se vanua ni masu qo. Qo ga se vanua ni masu. Praise the Lord. Mai ka, sa sega ni dua ya. E? Baleta na cava e yaco mai ka? Na ka taucoko eda vinakata tiko kina mai kea. E? Ka taucoko eda vinakata tiko mai kea. Praise the Lord. Sa sega tale ni dua na ka tale eda gadreva ni ko sa tiko ena iserau tabu ni Kalou. Koya kece, koya na ka tou vinakata tiko means nothing. Sega sara ga e dua na betena. Na koula, na siliva, na parasa, koya tou curu waqarataka tiko e vuravura, mai cake ya, e caka kina na gaunisala. Aleluya. Eda taumada tale kina. E footpath tale. What are you gonna do when you walk on the streets of gold? Padre, Let me get one. Sega. Hallelujah. E? Koya na ka tu veivalataka tiko kina. Hallelujah. Na siliva kei na koula. Mai cake, na koula e caka tale na gaunisala. Hallelujah. Na mataniciva. Ko na pale kina, dua ga na mataniciva, dua na matamata vakaitani. Dua ga na mataniciva. Praise the Lord. Na ia tale ki vuravura mai cake yani doesn't mean much. Because the presence of God is worth more than any money, silver or gold can buy. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ena Kalou sa tiko, sa tukuna tiko me sa ratou na vuli. Praise the Lord. Ia se vo tau tu na sara ka tu sa vo tiko na tau sa kena. Hallelujah. Wili vata kece, rua, tolu. Amen, sa. Sa toro tiko. Dua na ka dokai. Me vosa vakadodonu na Kalou vei keda mai na nona vosa. Se kaukauwa, se malumalumu. Hallelujah. E tau tiko e dela ni loloma. Keitou ga tou rogoca sa kaukauwa vei keitou, e. Ni baleta ni vosa ni veivakadodonutaki. E kaukauwa vei keitou, e. Ia na Kalou e tauca tiko mai ya ena dela ni nona loloma. Ka vinakata kina me tou cakava e dua na ka me rawa ni tou rawata kina na bula tawamudu. Praise the Lord. Toso tale na tou wilika, rua, tolu. Ena gauna au na wilika kina na iVola Tabu, kerea vua na Kalou me vakararamataka na mania ni yalomu ena kaukauwa ni nona Yalo Tabu. Kei tale ga ena nomu kila ka vaka na veivakasama kei na veivakavuvuli tiko era tu ena nona vosa, kei na okati ni nomu bula ena kaukauwa ni Yalo Tabu. Tarogi iko mada ena veitaro oqo. E tiko, rua, tolu. E tiko e dua na ivakavuvuli e rawa ni wili ena nomu bula. Dua tale, rua, tolu. E tiko e dua na ivakaro e dodonu meu muria. Dua tale. E tiko e dua na ivakaro meu kilai. Na cava e tukuna tiko na Kalou vei au? E? Na taro qo na taro me tarogi keda kina, ni wilika tiko na nomu iVola Tabu. Praise the Lord. Vakaotia mai, rua, tolu. Kerea vua na Yalo Tabu me vosa vei iko ena gauna o wilika kina na nomu iVola Tabu. Na cava itukutuku ni nomu dau wili Vola Tabu? Na cava isola tiki ni Vola Tabu lailai e vosa kina na Kalou vei iko? Koya qo. Na wili Vola Tabu se o lako ena nomu, au sa vakavulici keda tu. Vakavulici keda tu. Tekivu qo lako ya. No lako ena nomu loqi, mo masu, na veimataka, se veisigalevu, se veiyakavi, se gauna cava ga dau masumasu kina. Praise the Lord. Kauta e dua na nomu notebook, peni, e? Kei na nomu loqi. No wili Vola Tabu, se o masumasu. Ni gauna e vosa kina vei iko na Kalou, mai na nomu loqi ni masumasu, vola sara, straight away. Mo kakua ni guilecava. Na vosa kina na Kalou, vola. E, praise the Lord. Ni gauna o wili Vola Tabu tiko kina, ni dua na tiki ni Vola Tabu e vaka e coka na nomu bula, vola na tiki ni Vola Tabu ya. E, vata kei na kena date. Tiki ni siga. Na toro rawa. Koya o na qai rai lesuva. Ni oti e tolu na vula, ono na vula, o na qai raica ni sa vosa tiko vei iko na Kalou mai na nona vosa. E, o sa vola tiko qo ena nomu notebook. Praise the Lord. Kua ni vakayagataka tale na notebook qo ena so tale na ka tale. Koya me sa nomu ka ni masu vata kei na wili Vola Tabu. Maroroi vinaka. E? Hallelujah. Cakava ya veisiga. Praise the Lord. Vei kemudou na gonevuli, ko tiko na vakawelewele. Kemudou vinakata mo dou gone yalewa, cauravou, rawa ka ena vuli. E, toro vua na Kalou ena masu. Wilika dua mada ga na verse, dua ga na tiki ni Vola Tabu ena veisiga. Wilika, hallelujah. Masu for 3 minutes. Tala vole, ni bera ni lako toro vuli. Masu tale, ni suka tale mai vale. Amen. Praise the Lord. Dua e via taroga e dua na ka, ni bera ni mai tini tiko. Hallelujah. Na nodatou vuli ena yakavi siga edai. Gone ulutaga tou na taroga na yakavi ni mataka. Hallelujah. E? Sister, vakamoce. Io. Bera ni vakayagataka na nodaru vuli ni moce. Bera ni vakayagataka na noqu vuli ni moce, o yau mai vale. Baleta ni keitou lewe vica vaka tiko i vale, e vakayagataka noqu valenikuro, vata noqu sitting room. Toka vale mai valenikuro, sitting room, toka na sitting room, mai valenikuro, toka na tili, tu na, toka na wai katakata, baleta ni tu na wai katakata tiko, au sa sitting room tili. Toka tu na ka, biuti kea, noqu sa batabata, sini batabata sa, e warm ga, e warm. Masu, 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 yala mai dua na tilo, lako tale, masu, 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 masu. Au sini masu, au tabu tiko, au kevaka au masu, tabu tiko, totolo noqu moce. Au masu mai na kai. Sogo mai na katuba vei iratou na tiko ni rumu ya na ka kece ya. Valenikuro, noqu, dou vinaka kina mo yala sara ga vakamatailalai. Sa moce kina tu na lewe ni vuvale. Niu lako wavoki tiko loma ni valenikuro ya, sitting room. Sega sara ga ni dua e tatako sara. Praise the Lord. Talei sa mani na masu. Vasa, eda sa moce ga vakayakavi. Kevaka me qai sivia na tini na noqu yadra tiko sa sagasaga dede sara. Au sa na gona qai veimama na 8 ya, sa na knock out. Qai 2 vaka na kaloko, au sa sega ni rawa tiko ni moce. Au sa sega ni rawa ni moce. Da vakataka sara ga vaka. Vakataka sara ga vaka. A tu sara ga ya, da lako sara. A vakavakarau sara ga mosmos. A tu ga kei lesu qo, sa toka mai o batabata. Ena bunabuna vinaka da cakava tiko ena veinavosai. Ia, batabata sa wawa tiko mai. A da qai sota vata. Vakakonikoni sara na stokini, na ni na uva. Hallelujah. Let us cover. Na taka ni mate. Taka ni mate na kena bilo taka. Ni ka tarai tu na kena ni. Ko sa qai masu, masu tu, masu tu. Hallelujah. Praise the Lord. E? Koya. E levu na kena iwalewale. Praise the Lord. Amen. Na vale taro, dua tale na taro. Dua tale na taro. Sa matata tiko eso na ka, e? Qo sa qai caka tu na, sa qai caka tu na fellowship, na veitalanoa, sa qai caka veitalanoa, tu vinaka na Kalou. Amen. Praise the Lord. Tou tu cake mada ga. Sa balavu tiko na noda dabe tiko. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na Kalou. Na vuli na ka ni siga nikua, vinaka vakalevu na Kalou. Hallelujah. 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 Kerea tiko na iliuliu ni WM me cabora tiko e dua na masu me suka tiko kina na nodatou soqo ena yakavi ni siga nikua. Vinaka vakalevu Jisu. Suka na Jisu. Vinaka Jiova keimami. Vakasobu na nomuni sere o na kini au vinaka. Jesus, Jesus. Vinaka vakalevu na nomuni loloma vei keimami na siga nikua. Vinaka vakalevu na nomuni veituberi. Keimami lako curuma na nomuni siga, keimami vakabauta ni nomuni loloma duadua ga. Sa keimami bula voli kina, nomuni loloma duadua ga Jisu sa rauti keimami. Yes, Lord. Tou yacova mai na tikina ni gauna vinaka oqo, keimami mai vuli ena nomuni vosa. Me vakatavulici kina ka vakadodonutaki kina neimami lakolako ni bula vata kei keimami. Vinaka vakalevu na nomuni dau vakatavulici keimami. Keimami lako voli mai vakamataboko, keimami sa raica na rarama. Ia na rarama sa tu duadua ga vei kemuni Turaga. Vinaka vakalevu Turaga ni ko ni na sega ni laivi keimami. Keimami sa mai kila na dina, ia na dina oqo Turaga me na liutaki keimami. Vinaka vakalevu na nomuni tamata, na nona wasea vei keimami na nomuni vosa. Keimami sa vakavinavinaka vakalevu vei kemuni Turaga. Ni ubiraki koya na nomuni Yalo Tabu, na nomuni dra Turaga, me na liutaki tu ga mai vei kemuni. Vinaka vakalevu na veibula vakayadudua keitou mai cuva ena nomuni serau. Ena yalo e vakabauti kemuni, na yalo e rere ki vei kemuni. Ni sa i kemuni na vu ni veika vinaka kece ga ki na neitou. Vinaka vakalevu na yakavi nikua, sa keimami vakarau me keimami na vakasuka. Ni sa sureti kemuni Turaga mo ni na mai liutaki keitou ena vo ni bogi oqo, keimami na davo ka vakacegu. Mo ni na liutaka tiko na neitou bula mai keitou bula mai. Turaga, keitou mai cuva ka masu, keitou vakalesu tiko ga kina ki vei kemuni. Na cecere, na lagilagi, na rokovi, na dokai, me nomuni tiko ga. Masu sega tale na yaca, na yaca ga i Jisu Karisito na neimami Turaga. Sa yaca me vu ni neimami bula vinaka dina dauloloma e duadua ga. Amen. Amen, amen, amen. Vakatauvatana mada ga vua na Kalou ena yakavi ni siga edai. Vinaka na Kalou, lulu mada na wekamu. Haleluya, bera ni kina sobu tale. Eda sa vakavinavinakataka tiko na Kalou. Haleluya, da yaco tiko mai vakalekaleka ena yakavi ni siga oqo. Praise the Lord. Haleluya. Vinaka, vinaka, vinaka sara vakalevu. O Jisu. Jisu. Amen, amen, amen. Praise the Lord. Amen. Vinaka sara vakalevu. Tou na qai mai tomana tiko na yakavi ni siga mataka. Amen. Praise the Lord. God bless you. God bless you. Hallelujah.